Relasiona ho kazu vídeo habosok labarik ne'ebé daudaun ne'e virál iha sosiál media, Komandante Operasaun Nasionál Komandu Jerál PNTL, Superintendente Xefe José Soares orienta ona membru PNTL atu buka tuir autór na'in-rua hodi submete ba prosesu investigasaun. Ha'u hakarak apela ba sira ne'ebé mak halo vídeo sira hanesan ne'e, ne'e hahalok ne'ebé mak la di'ak, tanba lori presaun ba ita-nia alin sira. Kuandu ita la kuidadu, dala ruma vídeo sira-ne'e hanesan halimar, maibé fora husi halimar ne'e bele hamosu fali implikasaun boot ba ema sira mak halo. Tanba ne'e, buat ne'ebé mak halimar, halimar, buat ne'ebé mak labele halimar, labele halimar. Ita tenke fó ezemplu di'ak, liuliu joven sira ne'ebé mak maduru, ita hatudu buat ne'ebé mak di'ak ba ita-nia alin sira. Nune'e labele husik hela presaun psikolojia, ou ta'uk ba alin sira, bainhira sira hasoru buat sira hanesan ne'e. Ita fó-hatene ona, fó ona orientasaun ba komandante sira atu buka tuir para aprezenta. Kazu vídeo habosok labarik ne'e halo públiku kestiona maka'as iha sosiál media, ne'ebé husu PNTL atu buka tuir autór sira ne'ebé halo presaun psikolojia ba labarik sira hodi prosesa tuir lei. João Carlos Marito da Costa, GMN.